Hello, hello guys. Nan dam ṭha hnga maw? December ni sarih zanlai thawngchimnak kan tong ṭhan hna. E, tu kan ruah tu zan kan ruah ding pawl le mipi sinah ka van langhter dingmi hi langhter awk ṭhami atu lio kan dirhmun tete le kan sining tete kha langhter khawh le phuan kho ka van i zuam lai i atu lio kan dirhmun hi zeidah kan lawh tim tete zong kha update tu awk ṭhami tete kha update tuah ka van i zuam lai. Saupi Chinland information ka van lang kho lo i a herhmi tete ah ka kal ka vei caah khan ka van lang kho lo bia a si. Nan ra dam cio lai tiah ka ruah. Tuzaan kan ruahmi pawl zong hi mipi nih nangmah nih theih na duh bantukin theih an duh ve caah khan share zong in nan page ah le nan Facebook ah group tete ah rak tuah cio ding kha ka van i sawm hmasa hna. Atu lio Minung tampi nih caan an ka kuat. Zia na lang ti lo. Thawngnak kan than ti lo i update na van tuah ti lo i ka tim tete kha tampi nan um. Ka lei keimah her ah siseh thil dang tete ah khual ka tlon ve caah kha nan sinah ka van lang kho lomi tu khi a si timi kha biahmaiṭhi phun in van chim ka duh. Ok. Le hmasa bik ah thawngpang chung cu kan luh hlan ah tuzing or tuchun kan ti la cu Kawlram lei cu tuchun ka si ko i The Fearless Van Joshua Van nih Chinmi min a ṭhatter, Kawlram min a ṭhatter, Chinmi a cawisan, Kawlram mipi a cawisan i hmasa bik ah Joshua Van kha lawmpinak zong van chim chih ka duh i ka lawmpi ngai. Hmailei UFC ah ai thongnak zong Pathian tu nih umpi sehlaw dirkam peng seh timi zong kha The Chin Information nih tuzan ah mipi sinah van chim chih ka van duhmi a si. Si na tlau na tlau caan a sau riangmang ko. Si ka tlaunak a sau ngai. Ka lei tete Laitlang lei ah khan tu lio ah cun ka van um deuh i Chinram lei ah Laitlang lei ah ka van um deuh caah khan ka van lang kho lo i mah ruang cu si. Yeah, okay. A si ahcun a kan dawimi cu kan dawipa te ko hna sehlaw thongchuak kan lut kan lut chung ko hna lai i atu lio kan dirhmun hi zei he dah ai law ti ahcun Khi tahchunhnak van lak zong khi a van har ngai. Tahchunhnak van lak zong khi a van har ngai, van har ngai. Ka ti duhnak cu atu lio kan dirhmun hi kanmah nih maw kan tei, sac ralhrang nih maw kan tei timi ka chim awk a van ṭha lo. Tahchunhnak ah zu zukhur kan caw i aw kan caw lo kan caw an ti sawm meikhun kan chem i a kuai ma a chua lai a hlat ding timi bantuk in kan fian lo bantuk khan atu lio zu kan tlai hlan le kan hmu hlan i kan lung a buai kan ti la maw mah bantuk in khan atu lio kan dirhmun khi si. E ka le ka baw lei hin thawngpang he tu lio ka la lo i thong ka hlat lo. I Falam peng le Tidim peng lei i rak kaimi Kale lei in Chinram chaklei rak kaimi pawl sac ralhrang Falam lei pan in a rak kaimi pawl kha an sining cu ka van langhter deuh lai ka van chim lai i atu lio kan dirhmun ah Tangen i a ummi sac ralhrang pawl cheukhat aw tam u kan ti la cu atu Falam lei pan in Tangen lei an ra chuak cang. Cun Weibula lei in a rak kaimi zong kha hmai an fong ngai. Hmai an fong pah cang. Tangen lei a rak kaimi zong hmai an fong ngai i Weibula lei in Kalay lei a rak kaimi zong kha zei ka ti la hmai an ra fong ngai cang. La chim ka van duhmi cu zeidah si ti ahcun mipi ralkap nih a si khawh tawk tein an kham ko. An ti khawh tawk te an kham ve ko. Nain atu lio kan dirhmun ah mipi nih maw kan mipi ralkap nih maw an nor deuh hna asilole sac ralhrang na an nor deuh hna ti timi khi tuzan ah cun pakhat ah chim ka van duh mi si. Atu lio kan dirhmun ah online ah media cheukhat zong nih an ṭial i an langhter i cu ve bantuk in The Chinland Information zong nih tuzan van langhter ka duhmi cu sac ralhrang nih hmaica tlawmpal ca a van nor ko hmaica tlawmpal ca a van nor i Falam lei panh kan ti ko la cu wala chaklei Laitlang lei panh deuh in sac ralhrang hmai an nor. I hmai an normi ah hin zeitindah mipi ralkap nih an tei hna lo caah an nor timi kha ruah awk a um ve i mipi ralkap nih an tei hna an tei lo hna ru an tei hna an tei hna lo ruangah hmai a normi khi cu an si theng lo. Khi cu i ralkap kong he pehtlai in aw mipi ralkap timhtuahnak he pehtlai in khi cu langhter awk kha zeihmanh a van ṭhami um lo i atu kan dirhmun ah Sac ralhrang nih hmai a kan nor deuh cucu an phan cang. Falam lei an an nai cang. Weibulai a ra chuakmi kalay cu an phan cang. Tangen a ra chuakmi kalay cu an phan cang. Tim tete online chungah ca in siseh a dangdang live thlanak in maw YouTube in maw a dangdang nih thong an chim cio. E mah kong ah kha kei buai awk a um tuk lo ting ka ruah. Kan hmai cu tlawmpal cu a van nor ko nain kan ralkap hna nih zeitindah timhtuahnak an ngei? Khoika zawn dah phawm ah a ṭhat bik lai? Khoika zawn dah sac ralhrang kan kah hna a ṭhat bik lai timi tu kha kan ralkap hna le kan pu le hna nih an theimi le an hngalmi le timhtuahnak an ngeimi a um ve ṭheo lai tiah ka ruah i chim ka van duhmi cu online chungah atu lio ah hmailei ah an nor ngai cang tim tete or keimah zong nih tuna ka chim cang bantuk in an umnak hmunhma in hnulei tu pil loin Falam peng lei a ummi le Tedim Tedim peng lei a ummi sac ralhrang a hmai ah tlawmpal tete a van nor. I an normi kong ah khan lungretheih tuk awk um lo. Lungretheih tuk awk um lo. Mipi nan ṭhawn ko i nan cak ko ahcun kei ka hmuh ni ahcun kan tei hrimhrim lai tiah ka ruah. Kan ralkap hna nih a si kho tawk an i zuam. Le atu ah a puainak pakhat cu sac ralhrang cu hlan an strategy le atutan strategy ai dang. Cu hlan ah ralhrang nih ral an tuk tikah one way or two way phun i lam pakhat maw lam pahnih lawng in rallam an sial tawn. Asinain atutan Min Aung Hlaing nih ralhrang a ra thlami pawl hi lam khat lawng si loin lam hnih lawng si loin lam thum lam li in zeitila rallam an sial an sial i cu hlan i an ral tuk dan le atutan an ral tuk dan hi ai dang. Ai dang bak. Le chim ka van duhmi cu mah ai dan ruan ṭih awk an um an um maw tiah cun um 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 caan um lo. Le ka kei cu ka ralkap hna in ka seichia ko hna i ko hal van i hlan pa ko si lo. Pahnih Mirang cu van cu I believe them or I trust them ka ti lam a pahnih ka zum hna i zum ka ralkap hna in ka seichia ko hna. Le chim ka van duhmi cu atu tan kan dirhmun atu lawlaw se kan dirhmun ah hi lungre thei tuk awk le thinphang tuk awk a um lo. Kan ralkap hna an herhmi hriamnam nan zelpiak kho hna i nan si khawh tawk tein mipi nih nan zuan hnawh ko hna ahcun teinak kan hmu te lai timi kha van chim ka duhmi a si. Atu Tangin le rami pawl kha Tangin le rami pawl kha valung valung hrawnghrang ah hmunhma an lak i cun Weibula leng rak kaimi pawl kha Sumhrang khua pawng hrawnghrang ah hmunhma an lak ve lio si. I hmai cu a van nor ve ko nain tluk in caan nor ve lo. I zeidah kan law ti lai timi cu atu ahcun fiangfai tein cu chim awk a ṭha lo. Asinain atu tan ah ralhrang rak kaimi nih hi an i timnak destination ah kan ti la maw an i timmi an an tlinter kho hna maw chaklei Laitlang ah rak kaimi pawl hi timi kha bia halnak mipi nih zong i nang ka um i ca zong nang ka kuat ca kha tu le kan duh hna cu keimah ka hmuhning ah atu tiang ah cun sac ralhrang Laitlang lei ah hmunhma khuar ai timmi le tahchun ah ri aw tio ti pawl vialte border vialte control ding in a rak kaimi pawl he an i tim tuan an i tim mi cu a tlamtling lai tin ka ruat lo. A ruang cu kan ralkap hna ka saihchia hna. Kan mipi hna kan mipi nan um. Kan mipi nih kan ralkap hna an herhmi tirawl hriamnam nan zelpiak hna ahcun kan tei hrimhrim ko lai tiah ka ruah ning le ka hmuh ning a si. Mah kong he pehtlai in ka ka tiang lawng kha van si chung sehlaw thil pa kha van chim ka duhmi cu zeidah a cang te lai timi a hom hna kan thei lo caah Falam ah an lut an a tim maw tim lo timi zong hi fiang tein kan thei lo. Asinain atu ah an umnak hrawnghrang cu Falam peng hrawnghrang a si caah Falam peng hrawnghrang a ummi sac ralhrang pawl hi Hakha lei maw ke in thazaang chap an i tim asilole Ri Tio lei ah maw kal an i tim asilole Falam chungah dah Falam khuapi hin dah uk ṭhan na tim timi hi atu tiangah fiang te hong han i theih a si lo caah anmah ruahnak le hmuhning tu kha van chim cio si caah keimah lei kam i va chim ka duh ve mi cu atu ah Falam cu a van nai pa thluahmah ve cang tikah tahchunhnak ah Falam ah hin sac ralhrang hi valut khua valut valut khawh sual ti hna sehlaw Falam ah hin sac ralhrang hi phan kho hna sehlaw Falam khua chungah lut hna sehlaw zei ka ti la ṭih awk tu khi a va um lo. Le chim ka van duhmi cu atu ah CNDF le CB le CC raldo ṭi ti online chung a leng ko. Nan CB le CC raldo ṭi ti tikah CC chungtel cheukhat le CNA kha cu pakhatnak si. CC chungtel le CNA cheukhat i bawm in le CB dihlak si loin CB chungtel ah CNDF CNDF hi atu tiang ahcun CC he Chinland cozah ralkap Our National Army CNA he siseh cun Hualngo he atu tiang ah atu tiang ahcun ral a do ṭimi cu an si. Thlanglei Chin Brotherhood chungah phuairuk an um i phuairuk chungah phuaili cu amah nih an um. Chaklei hmunhma van la lo. Thlanglei Mindat Kanpetlet hei ti Paletwa lei ah khin Mara ram lei ah CB cheukhat an um. Le chaklei Laitlang lei ah atu i Weibula lei in siseh Taingen lei in Kalay leng rak kaimi sac ralhrang khamnak ah ai telmi hi CB chungtel ah phu hnih lawng an si i phu khat cu PDF Zoland an si. Phukhat cu PDF Zoland si, phukhat cu CNDF an si. Le Zoland le CC hin cu atu tiang ah cun tluk in cun an an nei lo ti tikah i rem lonak a um tinak si loin Zoland cu anmah tein an umnak hmunhma in sac ralhrang an kham ve ko i an do ve ko. Cu ve bantukin CNDF zong anmah lancung te ah an um ve ko nain CC he annih cu hmunkhat te ah sac ralhrang cu an khamṭi. Zeizah dah an si timi kha cu atu lio chim awk a ṭha lo i chim ding zong a si lo i he um rih ko sehlaw. Le chim duhmi cu atu tiangah CNDF le CC chungtel karlak ah cu hlan bantukin buaibainak le i theithiam lonak cu a um cu atu tiangah keimah le kam cun ka hna in thawngpang ka thei lo i ka mit in ka hmu lo. Atu tiangah cun hmunkhat ah ral an do ṭi ko timi kha tuzan ah Chin mipi sinah chim ka van duh. Zei ruangah dah CNDF kong tuzan ah ka chim? Zei ruang dah CC chungtel cheukhat kong ka chim ti ahcun atu lio online chungah ca ka zohmi tete ah a tam pa. Kei cu ka chim cang bantukin a caan a zat tikah a herh ning in thil cu a kal ti la ka ti bantukin dai tein media pawl media ti tikah ka lei Falam ca i a ṭialmi a hlei in dai tein um ahcun kei cu dai te ka um lai. The Chinland Information atu le khual ka tlawn ca zong ah a si. Cu lawng si loin thawngpang van update awk ngaingai kha atu lio ah um lo. A van um lo caah kaa don a kal cuahmah lio si caah khan update tuk awk kha a van ṭha lo i ralhrang pawl umnak tu kha van langhter awk van langhter ahcun langhter awk ṭha. Kan ralkap hna situation le umtu dirhmun ka cu van, van chim tu awk kha ṭha lo i. Le ka chim tuzan chim ka van duhmi cu Falam khua chungah hin tahchunhnak ah CNDF sina seh cun CNA sina seh Hualngo ralkap sina seh or Tangin le rak kaimi CC ralkap he i bawm in CNDF nih an kham cu ma lio ah Zolan zong anmah tein an kham ve ko. Le chim ka duhmi cu rua lo pi in kan na tim lo ning a na tim lo ning pi in Falam khua chungah sac ralhrang an lu sual ahcun CNA ram chiat te hlah timi kha tuzan ah Chin mipi sinah van langhter ka duh mi a si. Atu tiangah media cheukhat ka zoh tikah CNA le CNDF i rem lonak le CNDF le Hualngo ram i rem lonak ding phun i catial mi tam tuk kan um rih. Cu hlan i a cangmi kha cu a cang cangmi si. A can lio ah kha chim le phuan ding si. A cang rih lomi le a kal cuahmah mi kong he pehtlai in hmunkhat ah ral do ṭi kho lo ding le hmunkhat ah i rem lo ding in biachim kha cu atu lo cu i ralring dih hna usih. Kei cu nan theih a cang liomi thil ah live bantuk in bia ka rak chim i cun a kal ding a cang te dingmi thil kong ah a herh si le herh ning ka rak chim. Cu ve bantukin zeidah tuzan ah a cang rih lomi le kan thei rih lomi le a fiang lomi thil kong ah khan Online chungah CNDF le CNA cu cucu an si te an si ko lai. CNA ruangah Cu hlan zongah an pu le an pu le tiah tikah cheukhat nih Falam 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 khua chungah sac ralhrang luh khawh ding in CNA nih lam an sial piak hna timi tete hna kha Falam Falam peng kahdohnak a chuah hlan ah kha bia tete kha nan theih. Le chim ka van duhmi cu mah bantuk bia tete kha atu lio cu i sum hna usih timi kha ca kan duh hna. A hlei in hruaitu, a hlei in media cheukhat kan i sum taktak a hau. Atutan Falam ah Falam lei a rak kaimi, Taingen lei in a rak chuakmi, Weibula lei a rak chuakmi SS rang hi kan kham kho lo ahcun cu hlan kum li le cheu leng dothlennak kan kalpimi vialte kha a thar in operation tuah ṭhan dih a hau lai. A thar in operation tuah ṭhan dih a hau lai. Le chim ka van duhmi cu hmunkhat te ah cu hlan ah i rem lonak a ra chuah hmanh ah atutan ah atutan kan dirhmun cu ṭihnung dirhmun in kan phan caah cu hlan ah a cang ciami thil kha cu va philh hna usih law hmailei ah a can ṭhan sual ahcun a herh ning in online chungah thil cu a lang te ko lai. Le atu kan dirhmun ah cun i rem lonak kha a van um rih lo caah Chin mipi kan si ah media kan si ah biachim holhrel i ralring rih hna usih timi kha tuzaan ah mipi sinah van chim chih ka duhmi a si. Atu Falam lei an nei pa cang. Tange ne umi sac ralhrang cheukhat zong an chuak kho cang. Hmailei an fong. Hnulei tu kir loin hmailei an fong. La chim ka van duhmi cu kan ralkap hna nih an si kho tawk te an zuam i an ṭhuat ko, an do ko. A caan a phan tikah Pathian nih a rem ti ahcun teinak kan hmu ko lai. Le ka ralkap hna ka seichia ko hna i ka zum ko hna. Cu ve bantukin atu lio kan dirhmun ah ṭial awk kan thei lo sile khoi atu lio ah a larmi thil dang tete tampi um. Cucu cu lawng si loin remdaihnak chuah khawhnak ding ah caṭial ding le phuan ding tampi a um ko. Lai atu tan SS ralhrang nih a kan phauh khawh sual ahcun ka chim cang bantukin kum li le cheu leng kan lak ciami hmunhma cun kan uk ciami ka control ciami or kan ṭhutnak hmun ṭhutden vialte zong kha a kan chut khomi si. Chim duhmi cu sac ralhrang kan kham khawhnak ding ah CNDF um hlah seh, Zoland um hlah seh, CNA um hlah seh, or CC or CB um rih hlah seh law ralhrang tun tei hmasa hna usih. Atu tang ral kan do ṭi bantuk in hin a hlan kan te kha ra do ṭi usih law atu tan pakhat le pakhat i hmu thiamnak aw hriamtlai le hriamtlai i hmu thiamnak hi um seh law cu hlan ah atu ahcun a tang cem ah Hakha lawng si cang lai. Rak i hmu thiam lonak le nangmah pawl si e keimah pawl si e kei cu Falam e kei cu Hakha e aw Mindat Paletwa e timi lungthin kha rak um hlah seh law atu cu Hakha lawng tang cang lai. Le atu cu ral kan do ṭi ko nain chim ka van duhmi cu cu hlan ah a cangmi thil kha ra cang hlah seh law atu bantuk te hi ra do ṭi u seh law zeitluk in dah teinak kan hmu cang lai. Chin hriamtlai ti ko u sih law CB in sia CC in sia i fon dih un sih law kan ṭhawng bak lai. Asinain kum li le cheu leng cu kan rak i fon kho lo. Atu hi emergency dirhmun ah kan dir i emergency dirhmun kan phan hnu lawng kan i fon kho. Thil tampi kan ra sung cang. Hmunhma tampi kan ra sung cang. Tangka tam tuk kan ra sung cang. Le chim ka duhmi cu atu a tangmi te ah hin cun CNDF zong nih kanmah Falam e ti um loin or CNA zong nih kanmah CNA ti um loin Hualngo zong nih um loin zei ka ti la hmunkhat ah tutan bantuk ral kan do khawhnak ding caah ṭangṭi ko hna usih, dirṭi ko hna usih. Mipi lei ka mipi lei kam zong holka i ralring hna usih law atu lio te ah cu kan fimkhur a hau. Ralkap le ralkap a fortu hi a taktak ahcun mipi kan si. Kan dihlak tinak si lo ah cheukhat media cheukhat zong kan i tel, mipi zong kan i tel. Khakha a si. Le kei keimah zong cu lihchim lo tein cu cu hlan zongah a dik lomi cu a dik lo ning ka do ve i ka kalpi ko. Asinain tutan cu ka duhmi ka ti la cu ka duh cemmi thil kha a tling i hmunkhat te ral a van do ṭi caah CNDF le CC zong hmunkhat te ral van do ṭi cang caah keimah zong kaa nuam. Dai te ka um. CNDF lei zong tu ah social ding pakhat hmanh ka ngei hna lo. CC lei zong social ding pakhat hmanh ka ngei hna lo. Atu ah CC lei zong hruaitu tampi online chungah CNDF kong an chim lo i dai te an um. Cu ve bantukin CNO CNDF hruaitu zong dai te um rih hna usih law Ke kan na nan nau le nan ralkap hna nih zeitindah teinak kan hmuh piak lai timi tu kha cuan ko hna usih. Ṭhutden kan duh tuk ruang hna i online chung in kan aukhuan peng i CNA timi tete hna kan chim peng ahcun kan ṭhutden hi sac ralhrang nih a kan chut lai. Kan ser ciami kan ṭhut cianak hmunhma vialte hi a kan chut ṭhan dih lai. Siangpahrang ṭhutden bantuk in kan ruahmi hi atu ah kanmah le kanmah kan i rem lo ahcun a lakka le pakpalawng a cang dih lai. Lai chim ka van duhmi cu zei si poah ah kan lung i rual ko seh. Atu sac ralhrang cheukhat zong Vawlung lei ah hmunhma an la. Cun Sumhrang lei ah Falam peng ah hmunhma an lak cuahmah lio a si. Mipi ralkap nih a herning paoh in an ṭhuat hna i an do cuahmah lio hna a si ko timi kha chim ka van duhmi a si. Le atu ah khattale cu comment tete zong atu zong nan van i sik pa ko he nan van i el pa ko hna he kan lung i ṭhum rih ko hna usih. Kan lung ṭhum rih ko hna usih. A hlei in ram thumnak ummi nih cun kan lung i ṭhum hna usih law zeidah kan ṭuan dingmi si, zeidah kan chim dingmi si, zeidah kan phuan dingmi si ti tu kha ruat hna usih law kan ralkap hna ca hriamnam zeitindah kan zelpiak khawh hna lai i kan ralkap hna hriamnam zeitindah kan pek khawh hna lai timi tu kha kan lung a chia hna usih timi ka chim ka van duhmi a si. Cu ve bantukin kan nawl ṭhan lai. Falam khua chung hna ah sac ralhrang an lu sual ahcun CNA mawhchiat ding um la lo, CNDF mawhchiat ding um la lo, Hualngo mawhchiat ding um la lo. An thazaang a ṭhawn caah an lut khomi a si timi tu kha kan lung a chia te hna usih timi ka chim ka van duh. Atu lio kan dirhmun zeidah law ti lai ka thei lo. Atu tiang ahcun mipi ralkap nih an kham kho ngai ko, an ṭhuat kho ngai ko hna, an den kho ngai ko hna. Ralhrang pawl Russia le Taluk ti pawl nih an pekmi hriamnam thar pawl kha drone ṭhaṭha kha an ngei cang caah kha Myo Hla nih a rak hman bal lomi hriamnam pawl atu ah an hman thluahmah caah kan mipi ralkap zong kha tale cu an celpa ve lo. La zei si poah ah thlacam piak hna usih. An herhmi tu tawlrel piak hna usih law pe ko hna usih timi kha chim ka van duhmi a si. Atu lio ah keimah le kam in chim ding tam ka ngei lo. Update kan pek khomi hna cu sac ralhrang pawl tlawmpal cu hmai a van nor ko. A van nor pa cang ko. Asinain ṭih awk um lo, phan awk um lo timi tu kha chim ka van duh i cu ve bantuk in atu lio ah Zack Fighter nih Wave 12 a duhnak pawl bawm a thlak caah khan mipi tu ralring hna usih law fimkhur hna usih timi zong kha Laitlang ummi Chinram ummi kha cachi ka van duhmi hna si. A hlei in van ca kan duhmi hna cu CNDF an si ah CNDF supporter nih nan ralkap hna caah angki bungpi tete atu ah khuasik tuk Laitlang lei cu nai keimah ka khualtlawnnak ah Laitlang lei ka kal Chinram ah ka kal ka hmur zong kak dih. Chim duhmi cu khuakale khuasik a si caah khan angki lum le bungbi lum hna na ngei lo le bang ah calh ding a si lo zan le bang ahcun le chim ka van duhmi cu nan ralkap hna caah hriamnam zong an herh, eiding tirawl an herh, bungbi angki zong an herh. Nangmah nih Christmas nuam tein na hmang lai. Kan ralkap hna cu Christmas an hmang kho lai lo. Tuchun zongah kan ralkap lei in nunnak a liam tete an um. Online chuan langhter awk a ṭha lo. Cu ka chim duhmi cu khattelei ah cheukhat kan rak i nuam tuk lio ah khattelei ah kan ram ca rianṭuanmi kan ralkap hna an nunnak a ra liam caan he ai tong caan khi tampi um. Khattelei ah naa nuam tuk lio ah ram ca rianṭuanmi an fale an nunnak a ra liam le hliam an tuar i kut ke lo he an ra kir he ai tong caan um. Nu le pa ngaihchia chungkhar salon ngaihchiat lio ah nang le kei nih cun kei zong live ka thla kho, bia ka chim kho, nan nih zong nuam tein nan um kho. Le chim duh hna cu kan ralkap hna tuarnak hin philh piak hlah usih law zei bantuk thil kan tuah zongah kan ram dirhmun hin philh hlah usih. Mualthlor mual mualthlor mor in thil pakhat ah i lawmpi hlah usih law tahchunhnak ah kei cu hmun dang ah ka um ko, ka him ti lawng ka ruat lo i na kal takmi na ralkap lawng si lo i na kal takmi na ram, na kal takmi na Chin mipi zei dirhmun an dir timi kha rak kan tuahpiak aw. Cu ve bantukin van pe chap ka duhmi cu mah ka chim ruangah hin phundang nan ruat sala ruat te ko la. Pathian nih hin zeipoah khua khan Hakha ka la kong ka la ka la kong ha kan buai ngai kha. Hakha na hai tu kha rak i kap si law. Atu SS ralhrang thazaang rak i chap ti ah Falam peng ummi Tidim peng ummi khoika dan zam Hakha khuachung don pan ko cu. Hakha khuachung an panh. Hakha khua an zaam. Le chim duhmi cu Hakha kal kal kong hna, kan ralbawi hna, kan mawhchiat hna. Kan pale nih hi khi an hrut thlu ve lo. Zeidah a cang khomi si, zeidah a cang te lai. Min Aung Hlaing nih zeidah timhtuahnak ngei timi khi an theih tuk. An theih tuk tikah atu ah hin mipi duhning hin zeipuang kalpi si law or hriamtlai dihlak duhning hin zeipuang kal si law zeidah cang kho timi hin kan pu le nih an theih tuk caah zeitluk nan ti hna zaw dai ti an um. Atu ah khoi nan theih Kalay lei in ralhrang thazang rawpi sur a van sur. Rawpi sur a van sur tikah Zack fighter in web 12 in Falam peng Tidim peng ah bom a thlak thlum ah cheukhat cu cheu zakhat chungah zakhat chungah 40 a tam cem ramtang ah cun an zam ko eh. Asinain zakhat chungah 60 cu Hakha khua Hakha khua chungah dawn a dawr ah an pan ko cu. Le ka chim duhmi cu tu cu hlan i mipi nih kan ra chimmi le cucu e cucu e kan ra timi kha atu ah tak ah cang thluahmah cang he. Kan mipi tu ah zamnak kan ngei ti lo. India ram chungah ralzam duh poah in luchuah a nga tuk ti lo. Cu a cu hlan bantuk si ti lo. Lai chim duhmi cu atu ah hmun kip ka kip ah Chin ram ah Laitlang ah ralhrang an hrang, Zack fighter a hrang, web 12 a hrang, hriampi rocket hei ti pawl a hrang thluahmah. Kan mipi zamnak an ngei ti lo. Cheukhat cu ramtang ah na dor. Cheukhat cu Hakha khua chung ah an lut. Atu lio ah mipi kan i dor kho cemnak cu Hakha khua chung si. Tidim peng ah a dang ah zamnak um ti lo. Rikhuadar ti pawl nan ti mi la, Ṭio ti pawl nan ti mi la, minung an tam tuk cang. A ruang cu ka mit in ka hmu i ka keng ka lam caah khan ralṭha tein ka chim ngammi si. La tu lio kan dirhmun he a zei ka ti la khi cu hlan in kan rak chimmi maw minung tampi nih cu hlan ah hak media kan si ah hruaitu tampi kan si Hakha ka ding si ba nge an ṭi nan kap ngam lo nan Hakha khua va kap u na Hakha khua va do timi tete bia tampi ra chuak kha. Mah bia ra chuah lio the Chinland Information zei ti dah ka let hna kan pu le nih an thei ko zeidah cang lai zeidah tlung lai timi an thei ko nanmah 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 nan duh ahcun nanmah va kap ung ti te hna kha the Chinland Information khatiang kha bia ka leh hna le a tak ah zeidah tlung taktak nan hngalh. Mipi atu ah Falam peng Tidim peng ah ral ral lawng a hrang lo cunglei he tanglei he zeipaoh khi a hrang dih cang. Mipi um awk a ṭha ti lo. An inn lo an bawm tikah Kalaymyo ah zam awk a ṭha ti lo. Kalaymyo khuachung Kale peng vialte zong atu ah nan theih ko. Mipi um awk a ṭha ti lo. A zammi tu kha hmun dang tu ah an zam cang. Le chim ka duhmi cu Hakha hna kan rak i kap seh law tu ah zei dirhmun ah kan phan lai. Kan mipi khua ka dah an zam lai. Khatiang kha si le zeiruang dah mah kong ka chim ti ahcun atu i a tangmi kong ah hin ral ralbawi nih a rian ṭuan dingmi rian a theih. CNA nih a rian ṭuan dingmi a theih. CNF nih a rian ṭuan dingmi a theih. Chinland cozah nih a rian ṭuan dingmi a theih. A caan le ni a theih i mah hin tuah ning la zeidah a tlung kho timi khua a sir left right back front in khin zei paoh khi an tuaktan hnu ah thil an kalpi. Le raltuk kong raltuk kong ahcun ralbawi hna nih cei hna selaw chim hna selaw cu ve bantukin tangka thaw lei in rian ngeimi nih tangka lei ah rian ṭuan ve hna uselaw thlacamnak in rian ngeimi nih thlacamnak in rian ṭuan ve hna uselaw cun a dangdang thil in kan rian cio kha kan ṭuan ahcun a tlamtling lai i soisel um la lo i kan thazaang ṭhawng ko lai. Atu cu kanmah le kanmah kan i soisel kan i dodal le atu ah zeidah zei dirhmun dah kan phan? Cu hlan ah zammi hmun dang ah zam hau cang. Nan Hakha kap on timi pawl ka bia nan ngai maw? Tuzan ka phom phom pa nan hau. Nan Hakha rak kap on ti tu min hna tu ah SSC ralhrang thlang lei rak kai Falam peng Tidim peng ummi khoi ka dan zam. Hakha na dor. Chim ka duhmi cu online chungah a lang cangmi si ko caah ka chim lawlaw mi si. Hakha hna ka rak kap hna selaw atu bantuk SSC ralhrang thazaang van i chap selaw cu hlan ah cu hlan bantuk in kha van i chap selaw cunglei he tanglei he rak kan nam hna selaw ralkap hna nih cu zamnak an thei tuk an hngal tuk zeitidah kan dawr la timi ralkap nih cun an thei tuk mipi ralkap nih an thei tuk mipi tu nih khin khua dah ka dawr lai khua dah ka ka zam lai timi an thei lo chim ka duhmi cu ralkap lawng kan mawhchiat hna i kan ralkap hna nih a pheng ah zeidah um timi kha an zoh. Kan mipi khua dah an zam lai hihi i kap selaw do selaw timi khan tu. Nan kan pawpi kan pawpi kan hriampi Hakha le kan mer cang lai timi bia tete hna kha ṭha tein tuak ṭhan tu ah a caan a si. Zai si lo chim duhmi cu hmai le kan fim khawh hau media media kan si zongah a dangdang kan si zongah hruaitu kan si zongah kan pawpi Hakha kan mer la nan timi te hna kha mu nan Hakha khi va kap ung nan Thangtlang khi va kap um ti atu ah mipi an chawdawrnak le An a dawrnak i an zamnak le lampi a hman khaka lampi dah si. Holland chon lang rawk ṭha lo ca si va tuak ve ko kha nan nu hrin thlok nih nan nu hrin thlok va tuak ve ko. Hakha hna kha rak kap hna selaw tukum chungah khan atu bantuk me online ah kan den chi lai kan mipi khuka dan zam lai. Nan Hakha nan ti Tidim peng Falam peng Zeizah dah Hakha tu an um? Ka chim duhmi cu mawhchiatnak pakhat hmanh a um lo i kan Chinmi an si, kan Lai unau an si, kan Lai hlithlai an si. Ka chim duhmi cu The Chinland Information le Chinland cozah nih hin thleidannak a ngei lo timi kha ka chim duhmi si. Thleidannak a ngei lo. Falam he Hakha he Thantlang he timi um lo. CNF cu Hakha ta timi lungthin an keng lo. Chinland cozah, Chinland Council cu Hakha ta timi lung an keng lo. Atu ah an ken lo zia cu a phi nan hmuh. Hakha lawlaw si a him, a duhmi i dawr kho seh. Nang cu Falam na si, nang cu Tidim na si, Hakha khua chung ra, ra hlah timi bia a um lo. Lamkham um lo. An si kho tuk an zoh khan ah nan hmuh nai ah Hakha ralzam Hakha mipi le Khrihfa bu nih zeitin zeitluk dah an zohkhan hna an dawt hna. Zeidah an tuah piak hna nan theih dih. Le chim ka vun duhmi cu lan chung in bia kan chim tik zong kan ralring ngaingai hau. Ngakchia thluak bantukin kan rak ngakchia khua thluak bantukin khua kan rak ruat i thaizing zeidah cang kho, hmaizarh ah zeidah cang kho, hmaithla zeidah cang kho, hmaikum ah zeidah cang kho timi ralbawi tampi zong kan ruat lo. Hruaitu tampi zong kan ruat lo. VP1 zong nih kan ruat ti lo. Vice President President zong nih kan ruat ti lo. Zeidah cang te lai timi kan pu le pawl nih khua an khanmi hi atu ah mipi zeidah kan ton an thei ko. Na chim ko duhmi cu ralbawi nih a rian a ralrian a rian a ṭuan ko. Civilian nih ralbawi rian kha cawnpiak a hau ding ka ruat lo. Cu ve bantukin phufa deuhmi zong nih kan soiselmi hi zei phu dah an si? Zeitluk in dah khua an rua kho cang i zeitluk in dah thil an ra tuaktan cang? Zeitluk in dah ramtang ah an ra vai cang i khoika dah ralhrang an um, khoika dah sa variak sakhi tiang an um ti tiang an hngalh cang. Zeidah cang te khomi si, zeidah kan tawn khomi a si timi tiang kan pale nih an hngal tuk cang. Kan pale mihrut hna, pitar pawl i din hna seh nan timi hna, a tar cang i din cang seh nan timi hna nih khua an ruami le an khanmi atu a tling taktak he. Kaka hmailei a tangmi ah kan ralbawi hna le kan council pi le kan cozah khuakhanmi le tuaktanmi tu hi zei ka ti la zul ko hna usih law F lei an si ah N lei an si ah C lei an si ah a ṭhat dak in khua an tuaktan. Meeting tuah law an ṭhawng ai an cak in an ti. Meeting an tuahmi pawl le an a tonmi le fei pawl he atu ah a phi a chuak ko he. Kan mipi um hna hlah selaw, tahchun ah mipi um hna hlah selaw, ram thumnak cu tangka thawh, thlacam. Ram chung a ummi nih cun kan ralkap hna ca zeidah an tuah timi ka chim la lo. Ka chim ah kha cun ong te nih kha thei lai i kan ralkap hna ram chungah ral a tukmi ramchung mipi nih hin an si khawtawk tein an tuah khomi lam cio in rian an ṭuan ve cu. A hermi an bawm hna cu. La chim ka van tum cu namah nih van tuak te ko law. Atu lio kan dirhmun ah ram thumnak ummi e, ram hnihnak ummi, ram khatnak ummi e timi um lo i soisel loin zeitindah kan ral hin kan tei khawh lai timi tu thazaang pe hna usih. Nan pawpi kan pawpi Hakha le kan mer la timi bia hna kha cu ra chim ti hlah u. Kan pawpi khua le dah kan mer la timi chim ti hlah u. Nan Hakha nan Thantlang kha kap u timi mah bia kha tu tiang ah online chungah comment ah le media cheukhat nih nan ṭialmi ka hmuh rih. Nan ningzak seh nanmah nih kan Chinram dirhmun zeihmanh nan thei lo. Nan ralzamnak dirhmun kha rak au khuang hlah u timi kha cachi kan duh hna. Kan Chinram ah mipi hi an paw cu a khim ko nain lungrethei in dawh zangkhuat ei zangkhuat an dei cu. Na tong lo, na hmu hna lo. Khual ka tlawn. Keimah na upa cheu ka nei ka fapa. Cheukhat le pa te Kan umnak lei ah hin Zack fighter ra sual hna maw? Bia halnak. Cun an ka hal cemmi cu atu lio ah Hualngoram area chungah hin CNDF le Hualngoram an kap CDF an kap ṭhan sual hna maw ti tiang hna um bia khi. Cu lawng si loin ralhrang nih a kan tei sual hna maw? Falam hna hi an la ṭhan sual hna maw? Timi biahalnak tampi ka tawn. Leh awk hi a caan ah cu ka thei hna lo. Ah, mipi nan biapi thlacam ko hna usih Pathian a caan a za ti ahcun. Tuchun ah Joshua Van nih Japan, Brazil pa a teidan bantuk in khan khuaruahhar thil Pathian a tuah kho tuk si. Ti bantuk kan luat chia ko hna usih. Ka fel hlei ka fe ka fe ka fel ve hlei lo asinain chim ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah online chung i soisel le dodal kha cu ngol chung hna usih law a her sile her ning kan kalpi ṭhan te ko hna la. Atu kan dirhmun cu an rem. An rem ko. CNO, CNDF timi um lo, Hualngo timi um lo, CNA timi um lo. Hmunkhat te an um ṭi ko, ral an do ṭi ko. Mipi a thei lomi tu nih khan online chung an buaipi i an khuangmi si timi kha van chim chih ka duhmi a si. A hermi cu a her ning in The Chinland Information hi online chuak ka van lang ka van langhter te ko lai, ka van aupi te ko lai. Atu lio ah kan sining le kan dirhmun cu khatalei ah cun ngaihchia ngai zong si i thinphang zong a si. Pathian bochan lo zong nan ruah ko men lai. Na minung kan si ve tikah thinphang ngai cu kan si ko nain kan tei lai tiah ka ruah ko mipi nan thazaang ṭhawn in nan cak ko ahcun ram thum na ummi le bang cu nan ba tuk cang. Nan hmuhmi tangka cheu thum ah cheu hnih kan ti la maw cheu thum ah 50% or 100% or 50% cu ram ca nan pek cang nan ba tuk. Asinain nan philh lo dingmi cu ka Chinram keimah nih ram thum na ummi nih tangka ka thaw lo ka sersiam lo ahcun a hung nih dah ka sersiam pek lai tangka thaw lai timi tu kha rak kan philh pek hlah timi kha tuzan ah The Chinland Information nih ca chi kan duhmi hna a si. Atu tiang ram thum na ummi nan rianṭuannak ah kan upat tuk hna. A hlei in ram thum na ummi CNF kan pa le hi upatnak bak kan pek hna. Nan rianṭuan in ka upat tuk. A ṭha. Nan na zuam. Soiseltu tampi nan tong. Dodaltu tampi nan tong. Cu, cu lawng CNF lawng si loin media leng rian kan ṭuan piakmi Vaurawng nan si ah, Chinlung media nan si ah, nan si kho tawk tein nan i zuam i social tam tuk nan tong ko. Nan lawn dong hlei lo. Mipi nih cawn cio hna usih. Soisel zong ton caan a um ding si. Thangṭhat zong thangṭhattu zong ton caan a um ding si ko. Kha a va si ko cu Thang Hlei Hu Falam thu rel hlah na ram kha Hakha le Thantlang kha ral na dawt tuk kha ai na thu phan tuk. Ekce pa capo ka chim lo hi maw atu lio kan dirhmun ah A ṭha tein serious takin thil kan kalpi lio kan chim lio ah khat phun ka ra au la la ra khuang hlah. Nan hnar kha kan thlong ko la. Block se fa he. Ṭha tein hin tluk in lungfa bu tein le Thinphan bu tein ram le miphun caah tiin thil sining tete kan chim kan phuan lio i mah bantuk comment ṭhalo le vei pawl na Falam kong ra buai hlah, na Hakha le na Thantlang kong kha va buai timi lungthin a keng rih pawl hin cu kan ram ram cu kan ram cu ṭha te lai nain kan ram nan hmu ve te lai hmu te lo timi cu ka thei lo. Chinmi dawtnak lungthin a ngei taktak lomi le ram dawtnak a ngei taktak lomi, mah pengtlang feeling lawng a ngeimi mi pawl nih mah bantuk bia kha an chimmi a si. La chim ka van duhmi cu dodaltu tampi ka ngei ko mela ka khir lo. Ka dam ko i teinak kan hmu hlan chung cu si khawh chung kaa zuam lai i ka kalpi ko lai ka cu. Ladona chim ka van duhmi cu atu lio kan dirhmun ah a soisel ngam ding kan si lo. Mipi kan si ah, media kan si ah, hriamtlai kan si ah a soisel ngam ding kan si lo. Zeitindah kan ral kan tei khawh lai i zeitindah bia kan i sum lai i zeitindah thil kan kalpi khawh lai timi tu kha kan luat hna usih law Falam peng ah sac ralhrang cheukhat an ra phan cang. A kan naipa cang thluahmah hi mipi kan ralkap hna herhmi hriamnam meithal kuang emergency bak si i kan zel piak hna i kan cawk piak hna hau. Hriam an ei ding ti rawl or an ki leng tal zelpiak khawh i zuam hna usih. Kan ralkap hna nih a man fakmi angki bawngbi an herh lem lo. Ral an tuknak ah an khuasik a re khawhnak dingah second pipi zong a pawi an ti lo. Na si kho tawk rak i zuam ko timi kha tuan ah The Chinland Information nih van chim che ka duhmi a si. Le lungrual te tu in kal ṭi hna usih law kan ral tu zeitindah kan tei lai timi tu kha tuak hna usih timi ka van chim chih ka duhmi a si. Le tuzan ka chimmi chung i bia ṭhalo le vei tete hna chim sualmi ka ngei sile ngaithiam kan hal hna. Thazaang lei tu ah Thazaang lei tu ah kan na tong ṭhan te hna lai, dam te kan um ahcun update tete ka van tuah ṭhan te hna lai, kan ṭang ṭi hna lai, kan ṭuan ṭi hna lai. Zei thil na tuah paoh ah atu lio na ram dirhmun le na Chinram dirhmun le na Kawlrampi dirhmun le na mipi ralzaam hna dirhmun kha rak philh hlah timi ka tuan ah ca chih kan duh hna. Nangmah nih na ram hnu na chit i nangmah nih na Chin mipi Hnu na kan chit ahcun na ram a sersiamtu ding an um la lo i na Chin mipi bawmtu kan ngei la lo. Kan ram a sersiamtu ding le kan Chin mipi ralzam vialte kan ram ah a kirter khotu tu cu a hlei in ram thumnak ummi mipi nan si. A dong te rak kan dirkam law rian a kan ṭuanṭi rian ṭuanṭi hna usih law kalṭi hna usih. Soiselnak tampi tampi nan tong ko lai cheukhat lei in. Aw thazaang minung tampi cheu minung ta cheukhat nih tangka thawh ti hlah u banya benge ti CNA ṭhatlonak tete zong tampi an chim ko lai nan khua ra chia hlah u. Teinak kan hmuh tikah amah le mah an i zak te ding lawngte an si. Ee ram do dothlennak an ra tuah lio ah khan ka ra chimmi bia pawl kha ni zak pe ra sin timi tu kha amah te an theih te ko lai. Ye zei se po anyway Mon Thao thazan ram Kawlram um in sia Mon Thao India um in sia Mon Thao okay anyway ram hninak le ram khan um in sia Mon Thao la ram thun um mi nan nan sia chun chun thao mang tha ve o adang nitlak han chang nan um cha kha see you tomorrow night guys.